RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadia, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ano oras po sa RPN DZKI? Alas 9:31 ng pagkaaga. Ang oras pong ini, atod sa to kan sa to yung mga time check sponsor. Atod po kan Lucena Electrical Supply na makupadig di sa Centro Consulate kan Iriga pag sa diri ni Engineer Meneleo Lucena. Siring man atod di Mrs. Monica Perique and family of Lima Sulsay po sa atod ban kan ICWD Prime Water. Sa bagian ni Branch Manager Engineer Ervin Paris, siring man ni General Manager Loboy Corporal. Atod man ni Mrs. Connie Piñaflor, Land Transportation sa Office Chief kan Iriga City. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN Patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning and welcome po sa programang Bicol Correction. Ang daw kita ni Webes, pizza 26 na po kita ka na bulan ni September taon 2019. Katuwang ko po sa lado technical si Chief Engineer Tony Aguilar. Inipuan sa itong Bicol Connection, Joey Habana Lim. Sa transmitter site, yung naman si Engineer Marco Pina. And ang sa to yung information officer naman si Jimmy Guanzon. Katuwang taman po ang bilog na pwersa kan Radyo Ronda, mga karondang mapaabot yung mga report, entrevista sa mga news media. Pag ulay-ulay ta kan mga napapanahon na tema nyo ng tao, alagad mamundo po kayaan sa muyang mga pag-iripan mo niyan, digdi sa RPN DZKI. Ninulita kasuod maapuan sa muyang pag-iripan na si Karundang Barbaroga. Nagtalikod na po sa ibabaw kang kinaban. Dahil inatake ni na high blood.
ano na po sa iyang puso. Kaya garo naguluwas sa cardiac arrest naman sa nanon or atake sa puso. Kaya mamando po ang samoy ng pag-iriba. Si Paring Marbaroga talagang loyalista ining maray sa RPNDCKI. Hindi tuon sa radyo ang samoy ang pag-iriba. Nag-reporter, nag-announcer. Mga 1989 pagayod si Paring Mar nag-start sa RPNDCKI. Takan 2000, year 2000, 2001, nakalaog man akong kaswal sa RPNDCKI kan panahon. Pero mas inot siya sa kuya ng mga sarong taon labi digdi sa RPNDCKI kan kami magkairibanan kahit sa may Sigera pan na istasyon kan RPNDCKI. Aros nag 5 taon kami kahitong kaswal sa RPNDCKI. Nagkaigwalang nationwide retrenchment kahito sa RPN na imbis na maging regular employee kami, nakabali kami sa mga na-retrench kan panahon. Okay, dahil kami na regular, imbis na nakabali kami sa natanggal at nationwide, ito mga retrenchment na nangyari. Ngunyan, hiring na naman ang RPN, kaibahan na naman kami ni Paring Marsa na hired. Nakabalik sa RPN como talent announcer, reporter, and account executive. Kaya digdi si Paring Mar nag-start maging broadcaster sa RPNDCKI. Digdi man po nagpaaram si Paring Marbaroga. Kaya mamundo kami. Dahil inot na maaraman si Paring Mark Rodriguez ang samoyang news director. Sa puso man ito. Kaya niya ako nag-ulay-ulay kami ngayon na pagkaaga ni Station Manager Melvin Barayoga, siring man ni Chief Tony Aguilar, saka ni Ma'am Kayla Ligasyon ang samoyang apa na ano daw niya ako harap ka niya yung nangyayari. Ano daw niya ako kung mag-blessing giraray kita kaning station ta. Suggestion ni Sir Tony, tama nga yan, giraray lugod nga kita kanin, tama dali naman pati ang anniversary kan RPNDCKI sa October. Marangay kani, magpamisa na lugod kita. Kaya sabi ni Sir Tony and Sir ni Manager Melvin, sa October, next month, ma-celebrate ka na ika-50 yun ng anniversary ang RPNDCKI sa syudad na ini. Magpamisa lugod niya ngaya kita. Naduwa na ngayon kitang pag-iriba na nagtalikod sa ipabaw kang hinapanhuli sa hilang. At igwaman pong mga broadcaster na pinupaan ni Lord huli sa hilang. Ba man na broadcaster nagagadan dahil sa bala. Pero marere na niya ako ng sa hilang kita kung ano ni Lord God, Pero sana niya ako magtagal pa ang buhay ta digdi sa ibabaw kang kinaban. Kaya siguro ma-schedule lang sa mo yung grupo para mag-begin, mag-pasyar sa bangkay ni Paring Marbaroga. Kaya ini-inform ang mga sariling tao, mga kaklase niya, kabats niya, na ang bangkay ni Paring Marbaroga papatintihan dyan sa sendang residensya sa Barangay San Vicente sa Batu Camarines Sur. And ano daw kung nakatarapos na sa college ang mga akin niya, no? Siguro itong panganay sa Kapandogaro
graduate naman sa college. Pero itong iba, karoon na sa high school. As in sa, karoon may elementary pa siyang aki. Pero 5 ang nabayaan na mga aki ni Paring Mar. Si Maring Leia Osea Baroga, ang sa iyang misis. Garo man sa ibang bansa nagtatrabaho or baka nasa Metro Manila. Kaya maaraman ba yan? Ikiulay-ulay kami. Sa pamilya ko na ang plano. Kaya sumaro ko kami sa pagmundo. As in, nagpapaabot kami ng pakikidumamay. Sa moyang pangadyon, ang sa moyang condolences sa pamilya ni Paring Mar Baroga. Paring Mar, rest in peace, makaibanan ng malabod si Antutong Kaguranga sa kaduwang buhay mo. Siguro hanggang kasudma na lang sa imong obligasyon sa ibabaw kang tinaban sa pagiging servidor kan komunidad kan banwa. Ako mo sarong broadcaster sa paghatod din mga informasyon bareta. Ang sa iya pong programa ngon digdi 11 to 11:30 ata, yun sir. Itong salud as in kabuhayan. Sabi ko nga ni Paring Marka itong nagsasasalyan pa kami. Iga niya ako, magayon sa imong programa. Salud as in kabuhayan. Sana nga niya ako unhealth up kaming maging maray. Ang sa tuyang kabuhayan sana niya ko, pero hindi man na maging maray. Ingawahon ta ngayon pa di, ingawahon ta. O kaya sa surubahan, sa irintremisan, sa arabrakan, sa seryosong iribanan mi, as in maray na iribanan. Daimian malilingawan, Paring Mar Baroga. Permi kang yaon sa moyang puso, isip, and siyempre mapupungawan sa imong pag-iriba sa RPNDC kaya. As in pungaw man siyempre, as in namumundoan ng terong broadcast industry sa Rinconada area. Kaya mga personal staff sa malibang radio station, siyempre ma-receive man niya na makapag-dungaw sa imong bangkay. As in, siguro sa mga schedule na necrological services, may mga broadcaster na mataram para sa imo dungaw kan sa tuyang mga pag-iribang nasa lindong kan broadcast industry. Pag sa nasa rin ko na, dapat din sa Camarines Sur and people with you. Mga tugang saro sa national issue mo niyan, ini pong garo napapyawan ni Senador Richard Gordon. Ini pong si Police General Oscar Albayalde nag-react dahil sa ginibong committee hearing kan na committee ba ni Gordon na igwada ang nagkapirang mga 4-star general na naimbulto sa Ninja Cup. May mga pinagapaputok kay bagang issue ining sa PDEA na igo ngayong mga imbultong nagkapirang opisyal ng PNP na nag-recycle kan mga nagkumpiskar na mga illegal na droga. Pero dahil po yan ako, sabi ni General Albayalde, na dahil siya impilto po sa anong pa man na illegal. Nagtrabaho siya ni na marami
As in, sinirbihan niya ng tol sa to yung mga sa tong nasyon. Kaya preparado sa buot na magatubang sa Senado ang liderato kan Philippine National Police. Kunin kaso po na ipaapot ini kasumpay kan pagkaka-imbento ka ng kaperang pulis sa transaksyon trading kan illegal na droga. Sigon po PNP spokesperson na Police Brigadier General Bernard Banat, nagpayag po kahandaan si Police General Oscar Albayalde na magatubang sa langkaw na kapulungan sa Kamara Alta para sagot simbagon ang mga iba batikal na kahaputan kay mga ninaguri ang Ninja Cups. Naaraman na nadamay ang pangalan ni Albayalde sa executive session kana mga senador matapos na mabanggit na may sarong halangkaw na opisyal ang nagtitindog na protector kan mga pasaway na pulis. Kami po nagtutubod na dakol pa manggiraray kong mga maray na mga pulis. As in, kami po nagtutubod na may mga pulis pa manggiraray po na talagang delikado sa senda pong mga serbisyo. Kaya lang po, papiyawan po ni Senador Richard Gordon na ikot ang 4-star general na protector ang mga pasaway na pulis. Laging pala isipan da po ini para kay PNP Chief General Albayalde mayuman gid 4-star general sa ngayon kundi siya na karoyo ang pinapatamaan siya bagaan na may siring ganitong ranggo sa kapulisan. Na kung sa inot naman pong ipigpapasok ni Albayalde sa politika sa loob kan PNP sa iyang pagkakadawit o pagkakasabit sa kontrobersiya, lalo na po ang paparanin sa iyang retirement. Iguan na nga pala ng lima na naman na pagpipilian ng mga general na maging sunod na PNP Chief Director General sa organisasyon kan PNP digdi po sa Nasyon Pilipinas. Sana Bicolano naman ang mapili ni Presidente Rodrigo Duterte na magsunod na PNP Chief Director General. Pero si Police General Escobar baka surte yun mapili. Para kita mga Bicolano, proud kita na ang maging next higher rank kan PNP, pinaka-Chief Director General from Bicol Region. Ang tugang niya baga si Regional Director Atty. Arnel Escobar, maray ang palakaw, maray ang management, maray ang mga policy na pinag-iimpunin rin po sa parting ni kan Bicol Region. Maski sa Pasig din, maray. Kaya saludo kita. Sana Bicolano naman ang sunod na maging Chief Director General kan PNP. Pag nakapag-retiro na po, ining si Police Brigadier General or si Police General Oscar Albayalde. Ini po na ang death penalty, maipakita. Posible dang makalusot sa House Committee level, alagad mahirap maibalik, sabi ka na nagkapirang kongresista. Well, good morning kay Kagawad SM John GB Navarro Verdiflor
nagdadamog pa lang si Sir GB sa satuyang programa. Siguro na-monitor mo na nagtalikod na sa ibabaw ng ginapan ang satuyang sa imong padihon na si Paring Barbarogan sa tuyang pag-ibalik di sabi. Si Ann Cardona Oliva Mayhay nag-watching man si Councilor Lucy Buena kan baaw nag-watching si Madam Maricel Escoto kan Perpetual Health nag-watching si Madam Elisa Mora nag-watching si Anaid Antonio nag-watching. Thank you so much Sendo. Sa mga nag-watching sa tuya, palayugan tatulos ng happy viewing. Si Maling Arlene Caceres, talagang haloy-haloy ng staff ni Congressman Sal Fortuno, Congresswoman Sal Fortuno, and Congresswoman Jocelyn Fortuno, pirmi nag-watching sa tuya. Thank you so much. Bueno, may report po kitang re-receive yun, Alice Alawan. Bicol Connection Report. Nasa linya mo niyan si Aldrin Lee. Good morning, Aldrin. Good morning, Pading Joyce, and good morning sa palatata kan sa tayo programang Bicol Connection. Diyan po kitik di sa opisina kan school, government, governance, and operation division SGOD. Kan DepEd Iriga para makimapot ka mga manlain-lain pong mga aktibidades hindi sa nasampit ng eskulan kan DepEd na ngunyang po medyo sibot-sibot ang sentang opisina ninuli baga na may nabarataan ako kasabago na may gibon pala na wellness program ang nasampit ng opisina nagigibon duman sa may ECOAG dyan sa may barangay sa Agustin Kasunod kan Iriga kasi ang kasunod kaya itong gigibon na sumba na bakong sumbi na papartisiparan kang gabos ng mga maestras as in ex-stakeholders kan nasampit ng opisina kakapanan dyan itong mga magurang, mga PTA officials igdi sa Federation kan DepEd Iriga. Pero ang focal person palang kan nasampit ng programa iyo po si Dr. Cynthia Montañez na iyo po ang focal person kan wellness program as in activities aga. Pero durdimalas kita ang nasambit ng official ng supervisor kan DepEd diyan mismo sa sarong okasyon diyan mismo sa Centro Council kan Iriga sa sarong monitoring activity na ginibo kan sa iyang opisina para maaraman man ang mga updates hindi po sa DepEd Iriga, partikularmente sa mga programa ka mga principals, as in mga iba po mga school heads, hindi po sa syudad kan Iriga. Kaya sa aga, sabi ka nasambit ng opisyal, kung makikisumaro sa gabos na activity kan DepEd, itong wellness program, may fun run, as in itong Sumba, as in Sumbi. Nag-iibon dyan sa may ECOAG na ngunyan alam ko na pag-araw kayo ng activity, aktibo maray ang mga gubos na mga estudyante, lalong-lalo sa elementary, as in secondary, particularmente itong senior high school na magkakaposinta ng healthy mind and healthy body at senta pa ang ginigibo. Sa bang informasyon pa rin, Joey, sa pizza 27 sa aga, ang Boy Scout of the Philippines, Iriga City Council, may gibon man na 2019 Kid Cup Pistahan and Cup Uri. Nag-iibon dyan sa may barangay San Nicolas Elementary School, mapon dyan pizza 27, as in matapos pizza 28, kang bulan na presente, na kung saan man lang pong activity, ang sa itang gigibon, lalo-lalo itong mga makonselo na kapalaro, patimpalakan event, may mga vocal solo, vocal duet, popular dance,
as in ang mga Cub Scout in best in itong Cub Scout uniform, best in Cub Scout uniform as in sportswear na paglalabanan kang mga akin na edad na 4 anyos hasta 6 anyos ang kabali sa nasambitang okasyon, hindi po sa Dagkan Iriga na ang Council Chairman kang BSP Iriga City Council, ito po ang sa tuwing ginagalangan at alkalde, si Mayor Madelio Robel Pelor, as in ang Scout Executive, si Mr. Alvin San Joaquin. Nasibot-sibot niya na maray, particularmente sa andam sa mga activity sa aga, as in sa mga masunod na aldaw igdi sa syudad kan Iriga. Na gigibon na poko mas menos ini mga sangribong mga estudyante ang mapartisipar sa aga sa bali po mga tulong district igdi sa syudad kan Iriga, North District, South District, as in Central District ang mapartisipar sa masambitang Kid, Cub, Ori. Naghibon dyan sa may palangay sa elementary school sa pamayukuyan ni Mr. Leopoldo Dato ang school principal ka nasambitang eskulan. May charge, may registration fee na inaagad para sa mga admin expenses and operational expenses na mangyayari dyan sa activities sa aga dyan sa may barangay San Nicolas na katabang man ka nasambitang grupo ang kan organisasyon ang PNP Iriga, ang DepEd, ang CDRMO, as in ang Iriga City Police Station sa pamayo po yan ni Police Lieutenant Colonel Chito Uyardo na very supportive malay sa Iglesia sa Boy Scout of the Philippines. As in ang Division Coordinator kan DepEd, kan BSP, si Dr. Maria Enubiba Kianyo ang very supportive na BSP Division Coordinator Iglesia sa Syudad kan Iriga na medyo sa unyang pong panahon, pinakinggan niya ang gabos ng mga estudyante na magpartisipala sa mag-attender sa nasambitang activity. Yan muna sa diba ng heras na informasyon, ali mismo hindi sa opisina kan FGOD, kay balang ko si Ma'am Sharon Corporal, asin ang pinakamagayon na Supervisor Education Specialist, si Dr. Maria Enubeba Cianyo, kan DepEd Iriga. From my location, inimang po si Aldrin Lee para sa programang Bicol Connection. Salamat Aldrin Lee, and good morning na lang po dyan sa inyo, sa DepEd Iriga City, sa mga teachers, sa mga opisyal, kadakol na mga nakalinyadang activities, na gigibon, may panran, may sumba. Ano man itong may sumbi pa, sabi ni Aldrin, ano? Pero marenta, exercise, maging healthy ang mga estudyante, pati mga teacher. Minsan na hiling ta, mas maray pala niya ako sa mga teacher na mga siksiman pagparahiling-hilingon, ano? Isa ka itong garo kulang sa exercise. Sabi nga ni Aldrin, uy, magayon na nga itigdian na mga teacher. Siguro, magayon ang Zumba talaga. No? Minsan nga, may nakagyang kaming grupo ng mga nagpaparasurumba niya. Ako, walang pa 60 years old na. 60 yun pa. Sunang mga nag-Zumba. Nakakapaliw naman. Minsan nga, nababari ang liyog ta. No? So, dyan sa parting ini kan School Governance and the Operations sa Division kan DepEd Iriga, congratulations sa mga activities and good luck na lang po sa Indugapos. Balik po kita sa tuya pong programa. Bicol Connection. Ini pong pahayag na nagtutubod ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na makakapasar sa committee level ang propostong proponidong lay na pagpapabalikan kastigong kagadanan o death penalty sa Pilipinas. Wala, tagaro may report na re-receive kita. Hello? Naputol. Call back ka gano'n, Rak. Naputol ka. Call back ka, Rocky Bayubo. Alagad, posible da akong maghaloy pa
ang pag diskuter gani. Okay. Nasa linya mo niyan si Karundang Rocky Bayugo. Philip Barasina na. Bicol Connection Report. Good morning, Philip. Come in. Hello, Philip. Hello. Philip. Pasok, Philip. Philip, pasok. Hello, Philip. Hello, Philip. Ang bira. Hindi mo nag-alaw. Philip. Aga daw. Ano? Yaong ka na. Go ahead. Salamat, tabi karon ang atlaw eh. Pero sala sa nadulog mo. Sala. Loudspeaker mo kayo, kaya malaog talaga dyan. Ayo, sala sa natulog. Pambihira, no? Pero naninibag ko ka, minumulto ka ni Paringmat. Yung nga ni, garo niya ako. Garo nga niya ako. Yung hindi sa may ilaw ka na announcers but si Paring Martin. Parong niyang pakamot niya. Pambihira mo na ako. Garo pigaan. Kita pigirin gawang pinagin niya to, si GM Wilmore Vignola na Nabwa Water District. Para man tako na kumusta na ang tubig Pilipinas. Minsan mo mga kung ano-ano ba nagluluwas sa pag-iraray ng isyo sa mga pag-iriba tapos sa propisyon pigapot dagang Diyos-an kung ano-ano ba yung pangyayari ng niya po. Aramon ka daw kay GM Wilmore Muñoz kumusta na operasyon ninda hindi sa Nabwa Water District. GM, good morning po. Live po kita sa Arpil BCKI. Angkor po si Karundang Joe. Marinaga tadi, Joey asin marinaga sa satuyang duwang kabalyero ng napag-aaga sa sinayang si Philip asin ang sarong matabasa marinaga man sa mga parantatay kan istasyon, kan RTN ng napag-aaga. Eh po, GM, kumusta na po? Pagkatapos itong nagkaigwa kamong meeting ni Mayor Persimbulan, mga Sangguniang Bayan members, saka itong representante kan Tubig Pilipinas, ano na pa ang sunod na meeting? Anong sunod? Actually, as usual, nagsamuyang operation na kaya mayo man yung nagbabago, ni ulit pronounce naman na ang dahil pa man nag-commence itong joint venture agreement for medyo naman sa mga manlaylay na issue na gustong itama na araw itong mga komento kan sa itong mga opisyalis sa banwaan na ma-resolveran na tangarig mag-completion ini dahil nang gayo dahol ng mga tuyaw. Po. Pero mas marami po nga madagos ng joint venture na yan. Tangarig pong mapakarin ng serbisyo kan na Nabwa Water District. Tangarig magkaigwa ng sufficient supply of water. Magkaigwa ng talagang malinig, potable drinking water. Ayaw mananggat. Sa muya yan na pigingo, ayan po tanaan sa muyang pinaka-objeto na magkaigwa ng bastanting tubig bigli sa Banwaning Nabwa. Lagad sa gutsungan na dahil pa man natutunan itong joint venture agreement, although it was already perfected by the signing of the contract, but as of today, dahil pa nag-start, dahil pa nagpo-comment on joint venture agreement. Oo. Pero po, signing me lang po, gulpi po ang mapabor na magkaigwa ng joint venture. So, pahayag po bagan representante kan Tubig Pilipinas na kung in kaso madagos ang joint venture nindo, dahil man sinta masingil nin 12% value added tax sa mga concessionaires. Kaya niya ko magayo na barita ini. Ayaw man ang sarubay ito sa mga
agenda na napag-urulayan doon sa pinagtugdas ng Joint Venture Selection Committee. Tapos, dahil tulos ma-implement ng rate adjustment o tariff increase sa laog ng nagkapirang taon. At actualmente, supig paayag duman and sa nakalaog ng joint venture contract or agreement, only after 3 years, magkakaiba ng tariff increase. Oh, at least after 3 years man po, bago man itong labo-labo ang increase, ano po? Yung malagad ini sa muya itong imo-monitor ni Hulita ang role ng Water District, iyo ang monitoring sa pag-implementar kay itong kontrata, as in itong inaakod na operations plan, itong 5-year development plan, na iyon ang imo-monitor na ma-implementar ito sa tamang panahon, sa tamang lugar, asin syempre na kumpleto ang mga dokumento kayo. Iya po. Pero kamo GM, ma-stay manggiraray ka mo as general manager ka and ang board of director, yaon pa manggiraray. Ayaw man agad tabi Joey, kundi kadakol magkakang gustong maghali na ako digdi. Para mo, GM, may problema. Ang tighiling ko lang dyan, na maantabayanan ni ang pag-isa sa pagtuon ng joint venture agreement. Sa gutong, kumbaga sa akin, nakakalakaw na ini, ang sa ino pong lingkod, mahali naman, mingulitan sa tuyang na pangako sana, na at least may bayaan kita na legacy digdi sa Nabawaca District, na igwaning bastanting supply, igwaning maray na quality na tubig. Kasi siyempre, marayrahi ang dalagan kan operation and maintenance or allow kan Water District. Ako GM nagtutubod na you cannot put a good bandam. Matangga sakot huli kan sa tuyang paniniwala sa tagurangan, mayo man po kita ning tinatago, mayo po kita ning mga bagay na pwede pagsimpunan o pwede magkaigwan ng bulilyaso. Ningulita kita po transparent, kita po nagsasabi ng katotohanan, kita po nagsusunod sa pasabong kan sa tuyang kaduran. Iya po, may mga pahayag duman kay itong meeting si Vice Mayor Marisa Bilitaria How nag-i-amend ang policy or ang kontrata na ilinaw na pag ngaya dahil nakapag-survey ng tubig, dahil pagsingilo ng parang minimum rate or minimum rate kan water district at mga concessionaire. Ano pong nangyari kay ito? Actualmente kaya Joey, ining bagay ni ba po may ining kagustuhan? At hindi ini mababago, di ulit ka policy ini kan gabos na water district digdi sa Pilipinas, at hindi ni po ang sa sinusunod ni ali sa samuyang sa head office ng Local Water Utilities Administration. Unless na bago nini, unless na tawanan ini ng amendments ka mga tao na responsable digdi, mababago nini. Siguro mapapaunrahan itong sinabi ni or hinahagad ni Vice Mayor Bilitario How. Kasi katulayan, halingani ako sa Local Water Utilities Administration kan nakaaging simana. As in, ihinakot ko ini. Sabi ko naman sa luwa na hindi ngaya nationwide policy na igwaning itong 10 cubic meter maabot iyan sa daig. Igwa po ng parariyas na singil o tarif na ipinag-imponer kan Water District. Iyo po. Digdigan sa igwaman eh. Ang kaibahan lang po sa ibang mga water district, may patong na 12% value added tax. Kung yung kaso po sa Indo, itong monthly, mayo ng patong na value added tax. Yan ang karahayan din sa Nabawaca. Kami talaga, itong dati sana,
ang pinag-implement kami mayo po ning value added tax. At siyempre, lumuog man ang Tubig Pilipinas sa operation and maintenance. Siyempre, na butasan itong pahayag, siguro ito ang katuyang pagkakaputan para sa mga konsumidores na samuyang magiging parte sa monitoring na day agupon kaiming value added tax. Iyo po. Pero ito nga po ni Mayor Persimbola na gusto niya lang, kaya nagpapot siya ng meeting na masiguro lang sa public interest po kay ang tubig, saka masiguro lang na magkaigwa talaga ng sufficient supply of water and magkaigwa ng talagang potable, quality drinking water and nawad po. Ano po sinaging kasimbagan kayo nindon sa kaitong representante kan Tubig Pilipinas? Totoo yan. Maybe sinabi ko nga nito man baga sa pagtuon ni sana na ang saro sa mga inspirasyon ni Kaimi sa Water District, si Mayor Simbunan, si nihulit kan sabi ko kan nakaaging panahon, nag-apot siya anong plano kan Water District sa mga masunod na panahon. Halimbawa nagkaigwa ng water crisis, ang pwedeng gibuhon na maibigkaran ang water crisis na pwedeng mangyari yan sa 5 or 10 years sa masunod na 5 to 10 years. So, ini po ang inspirasyon na nakuha amin sa SEIA na magamit kan mga surface water tanarig bagang maging available hindi sa tuyang mga river na available man sa nahagin dito sa Banuan kan Nabwa na pwedeng itap bilang bilang tubig na pwedeng pagkuanan kan Nabwa Water District sa pagpundar ng water treatment plant na inaabot narig bagang maging potable ang tubig na haligan sa tuyang mga salot. Iyan pala na GM, dawa tubig pa sa dagat o salog gayon, pag nag-agi sa water treatment, magiging quality and potable water yan. Philip, naputol baga ka mo. Marayon tabag kayo kung water treatment doon ng Nabwa Water District, talagang may mga nagugusto po ng mga namamanuhan na maglaog na talaga sa joint venture and nawad na talagang at least mapapakaray po as in magkagaigwa ng sufficient supply of water sa dyan. Dahil ma-invest talaga dyan ng Tubig Pilipinas para masirga ng maayos. Tangon yan, puro reklamo mga kadaklan dyan. Pero po, sa iling niya mo, pag nag-joint venture naman ang GAD, baka mayo ng gayong reklamong sa puhon dyan, kundi ang mangyayari dyan talagang magiging happy ang mga gabos na concessionaire. Abelo, balik ka. Katunayan, Joey, Paisa ka na, Gio. yung sarong parpaluwas ng kesyo may mga reklamo. Pero hindi sa muya, mabibilang ang mga concessionaires na nagreklamo. So, kaya siguro nagtataon ng marawat ng impresyon sa Water District as in ang natataan ng lugar. May ideya ang mga tao na may magamit na tubig hindi sa Nabwa Water District kundi sa mga bagay na nadadangog ginda na kesyo potable, kesyo may mga reklamo. So, hindi po ang nakaka-loob na sitwasyon niligi sa Nabwa Water District. Pero, hihilingon ka, ang nagkukomentaryo, bako man namin mga tagaligdi, ang mga tagaligdi lugod, yung nararawat na siging bakal ng tubig na pwede man ka na magamit ng tubig na inobon halit hindi sa Nabwa Water District. So, ini ang sarong bagay na sa mo yung gusto i-correct iyan sa paagi mga sa Indo asin sa mga pang-distasyon ng radyo na kung mapupwede ang mga may reklamo, hindi sa opisina magreklamo, makungkungsain, minulito na yung maaari isultiran iyan, kung sa yung kita mareklamo, dawa pa sa munisipyo magreklamo, hindi man yan maaari isultiran, kaya sa kuyang pakiulay na sa mga sangguniang bayan, sa mga ahensya ng gobyerno, na kung pwede, ipaabot bigdi sa samuya direktamente ang reklamo, tanarin ba ng maaari isultiran. Araw katong nangyari, iwaning pigpadara naman sa
regional office kan Department of Health. O kung Opo. sarong simana ba ka, ugmahon ta, sabi niya maraylaan siya ng tubig. Personal ko po, na ginastusan ng bakal katong sa iyang mga gamit duman sa iyang harong, tangarig siya ng mapakaray. Ito pa lang kaya, hali-hali ng linya, kaya iba siya ng nahihiling na problema sa iyong servisyo. Iyo po. Actualmente, GM, normal man po baga sa mga water district na minsan kung ibang pinag-iirahay na linya ng tubig, kaya minsan tayong supply dahil temporary, re-repair ang mga tubo. Minsan nagkukuha ng source of water. Alagad, minsan may mga nagulos talaga kasi rin kanil mga barita na may mga barangay ngayon kaya para na bubulos ang tubig. Pero yan po, baga, garupiglinaw mo po baga yun naman sa meeting nindo kung ano ang kausa, no? Ayaw man ang ganda, sabi Joey. At sin, ko yung pagpapaliwanag, maski nga itong mga nagtitig sa opisina, sabi ko, mainit na pag-gibuhon, nalaw mo nito, halimbawa may nahihiling kang mo, kulor ang tubig. Pag mo sumindo, kamaalwas kaya, nang maray na tubig. Ito sa mayan ng mga bagay, sabi ko nga kung ikaw ng mag-iraay, may naibig ka rin na malaubihan ng dikit na, akin. So, nakaklasin sa na yan, ugaring sa inda kong linya nakadagos, kaya kung itong pabulusog iyan, sabi nila tayo nakakaabot ng 10 cubic meter. Pabulusog daw yan. Kanarin lumabot ang malinig na tubig. Siguro maabot ang 10 cubic meter na sa inda kong minimum sa babayaran. Siguro, G, makakatabang kami sa Indo. Kung yung kaso nagkakaigwa ng pag-repair, pag nagkakaigwa ka mo ng flashing, siguro may announce tayo sa mga radyo na dahil mag-inom tubig while nagkakaigwa ng may repair. Tangarik itong mga kurikwaman mga turutakla, dahil mainom ka sa tuyang mga concessionaire. Siguro, dagdagan ta po ang dissemination, mga advisory ka na nawad sa mga concessionaires po nito GM para makatabang po kita. Tama, yun malanggan yan ang saro sa mga medium na tanarig magkaiwan ng information dissemination. Po, may mga schedule, i-announce na. Igwan ng problema, igwan ng emergency repair, tanarig maaraman, tanarig ba ganito mga apektado, ma-informaran, hali mismo dito sa muna. Yan po ang pinakang siguro sa solusyon tatangarig ining ibang nagpapareklamo sa radyo, mauroontok naman, ano po? Iyo man ang gadyo, tigil na umang buto yan. Kasi nakikulay ako, lalo na sa Indo, ang tabangan kita, na maibig-similar ang mga impormasyon. Lalo na, kung ikaw din magpapaabot yung problema, madali sa naman akong abuton kan information, pwede ko pong dumanan sa sentiment kay Pao, tanarig ma-resolveran kung ano man ang sindang mga reklamo. Iyo po. Salamat pong Mariji. Baka may kaputan ng duwata dyan na gwapong pag-iriba. Mga ko lang sabi dyan ko na ano po assurance pag tubig Pilipinas sufficient ano po talaga maging potable water talaga yun? Yan ang yaon sa kontrata na kaipuan kaya nga ang apod water treatment plant sa tinitreat tubig tanarig actualmente magluwas iyan sa mga tubo na sa water district na assured na potable yan at pwede pong mapakinabangan sa mga konsumidores. Minulitay ko ay yan water treatment plant. Iba yung mga testing bago pala ugod ang tubig yan sa mga tubo na papadaluyan sa tubig pasiring sa mga individual connections sa mga harap. So, yan tabi, Karandang Joe, yan na pagkikipagulay niya ito, si GM Welmo Minolas, na Mabwa, Water District, sabi nga ni Kayan, ano man na klasikang tubig na maluwas, tubig na po. Dahil pagtrapo ng tubig Pilipinas,
Tubig na buwa mong yan. Pag bigdi sa nabwa, tubig pa man dyan. Kan ba siya? Ayun. Oo. Kaya lang sa company lang, Ito lang, maribayan na. Si Joel Pinchor, iyan Pilipinas. Pero ako dalo si GM, kunin kaso, Oo. joint venture na sinda, maribayan ang resibo ang pangarang kan magiging tubig Pilipinas na. GM, kung ang resibo po da, riribayan na bako ng Nabwa Water District. Halimbawa, makatransfer na ang operation and maintenance sa ila, ang tapos na aktibidades, sigurado ko po na iguaning bagong resibo, as in hinuwaon ni na daro ito bagang kasureko na pinag-reading, maluwas na tulos ang bills itatao tulos sa mga consumer. Kaya ini po ang pagbabago siguro pag ang samuyan ng partner. Sabi nga ni Philip, tubig na buwa. Totoo yan, tubig na buwa. Lingulitan mo yan. Samuyan na nga ni asikasoon sa munisipyo itong mayor's permit. Tanarig baga maparegister nito sa Bureau of Internal Revenue. Magkaigwan na ng proseso na magkaigwan ng resibo po ang tubig na buwa para sa Samuyan Joint Venture Agreement para sa Nabwa Nabwa Water District as in tubig Nabwa na partner. Okay, Basta GM. kung nagpabulat din tubig China, iba na. Dagat yan na karandang Joey. Orang sa West Philippines, pabulot na dito. Ano ba man kayang mga councilor dyan sa Labuha gustong gibon Superman si GM, ano? Kasi man, bawang po yung makakipan kami bang mga Minsan, ano yung mga hapot ni GM, personal naman na marami. Kunyang, si Councilor Punod. Dahil man hindi pagpara personalon ng kapotan si GM. Dapat ko man yung Superman. Abogado kaya, karandang Joey, sobrang dunong na. Potensyal punon. Sa bagay, direksyon niya man na mag-apot. Kundi na mamalisan lang kaniba. Nagkaroon nga pigigisa-gisa man niya si GM kan mga hapot kanibang mga councilor sa Labuha. Ano ba kaya, standing ng mga pag pinapapunan sarong manager, halimbawa, sa Soreko, baka sa nanganing bigdi sa ano yan, Nabwa Water District, pag pinapapunta na Sanggunang Bayan o kaya Sanggunang Panlungsod, gigisahon ka. Ako man talagang query ang ginigibo kanibang mga councilor. Ako mang Yan query. na mamalisyahan ko. Garo, Oo. gigisang ka saka pagkagisa sa emo garo pigaadalan ninda kung madunong ka talaga sin kapablikan sa imong posisyon. Yan something nga niya, ano bang Kaya si GM palibasa low graduate ba gani si GM di man ini basta-basta ba ano dahil man Didiado. hasik nila. Saka Sabi nga ni Ben, pag-abot sa mga ganyan, itong pag-abot sa mga may, tatao man. tatao. Bueno, So, yan tabi, karandang daw, yan natin pag-ulay niya ito kay GM Wilmore Mignolas kan Nabwa Water District tubig Nabwa. water Iniwan si district Philip of Labuha. Barapena, RPN, Radyo Onda. Okay, salamat ano. Kay GM Wilmore Mignolas kan Nabwa Water District Tubig Labuha. Pambira ano. Sa bagay tama man ang ma-joint venture lang ang Tubig Pilipinas. Pero pag nagkaigwa na ng joint venture, mabago na naman siyempre ang pangaranggan mga resibo kaya. Tigalakaw na da para mairehistro sa BIR ang name. Siyempre makakaiwa ng registration of name kana negosyo kan water district sa Banuan ka na po dahil magkakaigwa ng joint venture. Kundi may mga pangako na talagang magkakaigwanin sufficient supply of water, magkakaigwanin quality and talagang potable water ang sa indang isi-service pag laukan na joint venture na ni. Pag nag-comments na ang kontrata. Anyway, palayo ganda daw ng good morning. Sabi ni
Kagawad GB Navarro Berdiflor Jr., dating station manager, part owner kan sarong FM station sa Baaw, nagkandidatong kagawad kundi dahil lang sinwerte. Bad sa otro election swerte na si Manager GB. Sabi niya, Kapi, Pading Joey, nakakamundo talaga, kundulin sa family ni Pading Marbaroga. Nakakawatching man si Ma'am Reyna Bitari, dati ning station manager sa RPNDC kay. Thank you so much, ma'am. Agadanan sa iyong paboritong announcer, Ma'am Reyna Bitari. Kaya mamundok kami digdi, aram ko mamundok kaman po. At kami kay ito ni Ma'am Reyna Bitari, si Paring Mar haloy nagkairibanan sa RPNDC kaya. Aram ko paborito ni ni Ma'am Reyna Bitari, si Paring Mar Baroga. Na tawanan ng mga programang pang-amay na aga sa kapangudto. Si Pinsan Lourdes de Villa Alpapara, good morning. Sabi niya, good morning man, Pinsan. Ang batch sa 77 Kanyusan, binabati, Kabatch niya si Mrs. ang sa kuyang sulusulong agong, Clemencia Palangli. Mga batch sinda, ikaw man sinda dyan ng mga grupo na talagang yaon man ang suportahan, communication, regular. May mga activities man. Iniiba man nga ko sa activities kan sa indang grupo, mabiyahe sa Pailocos Norte kayo dito, Nga ako iling-ilingong ko kung makakaiba ako, Tabaka panon niya ako ini yung bagong ban ni Pinsan, pasiring sa partikan Ilocos Norte kayo dito. Iling-ilingong ko baka kaibanan man si Sir Tony, sa indang kabats, taga dyan sa Santo Domingo, tangarigi ko man niya kung kaano-ano, kaulay-ulay. Puro sinda babae na mairibanan. O kaya niya ako, sige, iling-iling mong tada. Si Hermanang Monica Periki, nag-watching from Limassol, thank you so much sa Irbana. Kumusta ka din sa Cyprus? Na sige sa nabagaan sa imong gayon, Sige ang siksi, sige pang yaman. Ang bira. Pero matatawa na naman ako kanina yung regalo. Pagugum na ako. Pero ngayon na umamo kung nagkapara kayo, paguguman ta ka daw ngayon. Ayan. Si Mrs. Clemencia Balangli mo, nagwawatsing man sa kuyang agong. Thank you. Bigbati ko na sa indong batch, high school batch, Sa itong college batch mo pala, so mga kabats mo sa college sa CC, CCP ba yun? Central College of the Philippines. So mga kabats mo, maarabutan kayo sa birthday mo sa November 16. Kaya niya ko ang plano ninda from Iriga City, after the celebration of your birthday, ma-proceed ka mo sa Partikan Sorsogon. Duman sa Sendong Kabats, kay Hazel. Kanya ako maipa ako taararan yung Sorsogon. May mga hot spring da dyan, saka makagayo na resort. Dadayong kan sa itong grupo sa college. May pamagaw niya ako, tararan. Pero ning grupo kan high school na biyay pa Ilocos Norte, duwa-duwang isipigaro niya ako para yung manay. Niya ako, ika na lang niya ako agum ko na mag-iba sa ibang high school batch kasi. Aber na, tagaro, igwapit ang mga hanap buhay. Pagkatapos kan sa itong hanap buhay, balik kita sa tuyang programa. Iyon na kayo din, Red Horse to, astigin to. Gusto ko yan, ako ito, di ako yan. At dahil ako'y mainit ang dugo, akong gusto. Sa tabukal, mga oras, huwag iwaldas, hanapin ang sarili. Grabe, astig ba to? Grabe, rock ba to? Animo, inuhusan ng sabot sa aking kulay. Ganyan, pagsariwa pa ang buhay. Naglipara na sa hangin, ulihin mo ang bagay na patok sa tip. Musika malasa at puso maingay. Gusto ko to, ako ito, Red Horse Beer. Kaya ko to, astig ito, number 1 beer. Drink responsibly. Di pasisiil ang astig sa sariling bayan. Yan ang Red Horse Beer. Number 1 beer. Drink responsibly. Sabi ng Red Horse Beer, tindig, mga astig, drink responsibly.
Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time. Apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Aprobitsaran habang naghahanap o busy si nanay, pwede ka mong mag-snack o mag-lunch sa Wawa Kitchenette. Lutong bahay talaga na magugustuhan kan pamilya. Manlain-lain na mga menu ang mapagpipilian. Kaya tara na sa Wawa Kitchenette. Mapapawaw ka talaga. Ang Wawa Kitchenette pagsasadiri asin pinamamahalaan ni Mrs. Ching Piñones Pili. Makukuhaan sa inang location sa Tubangan kan LTO San Isidro, Iriga City. Wawa Kitchenette. Drink responsibly. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and plumbing materials. Visit their annex store near Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Mariwasa, Tonzen, and Manila ceramic tiles, vinyl tiles, wood parquet, concrete pavers, triangle granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and panel doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the Brookside, San Roque, Iriga City, Wu and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated, wholesaler and retailer. Wu and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang pagkabuhay nin tao sa kinaban sa rong milagro, alagad ang pagkagadang sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap nin magkakadamay. An A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, mananauman niya po, unta kan 1973, nag-opresi rin kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services o la Porinaria Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo, asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banuaan, Campili, Provincia ng Camarines Sur.
pinapamahalaan asin pagsasadiri ninda Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license in Balmer with license number 749. Ang Avega Funeral Services, Kula Forinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Forinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies, Iwasinda, Cargamos, Tamanyo, Big Hollow Blocks, Baybay, Grava, Gravitas, Filler, Boulders, sa iba pang construction needs. Igwangan sindang pinaparantahan ng mixer para sa karagdagan na impormasyon. Magdumansana sa Zone 2, National Highway, San Vicente, Baaw, Asinanapo, ang manager na si John Lay Buya o ang may sarili si Engineer Bonifacio Buya o mga po sa telephone number na 05-4266-3364 as in cellphone number 0915-962-3328. Macboning Construction Engineering, Macboning Construction Engineering and Supplies. Macboning Construction Engineering and Supplies is now open. Also available electrical and construction materials. Macboning Construction Engineering and Supplies. Mga tugang, balik kita sa programa sa mga Facebook Live viewers. Good morning sa inyo. Si Willie Papa Alanis, good morning sir. Thank you so much for watching. Si Manay Ludi Balang, thank you. Nasa Amerika kayo din si Manay, nasa Canada. Si Sir Boy Biel, nag-watching from Tabaco City, Albay. Ang dating administrative officer, Keisha, Mamundong Barita sir na nagtalikod na kasudma sa ibabaw kang ginaban si Paring Marbaroga. Ang sa imong paboritong maray. Aram ko paborito mo man ako, kaya lang paborito ko si Paring Mar. Si Paring Mar, naugma kang maray na may gusong ka ito mag-news right si Paring Mar. Alas 8 na ng Banggi, nag-news right pa. Sinundo ko ni Mading Leia, sa katasayin on siya kahit Mar, pulit na niya, alas 8 na. Mamatagan nga kita, manang biyahe pa ba ito? Sige na nga, inot na nga yan, Laday pa nga ko tapos mag-news right. Otro balik ni Mading Leia, siksi yung pagkento si Mading Leia. Bago pa lang sinagatong ikasa. Mag-arog-arog kayo si Mading Leia. Ay, mapulit na lukin niya kita. Ay, grabe si Pogs nga na kayo ni paring ay ni Boss Boy Bien, ay makonsuelo nga niya ako. Kaya niya ako namumundo kita. Ang mga memories na ni paring Mark, dahil yan malilingawan. Anyway, may report na review yung kita, Alis Arwas. Nasa linya ko niyan, si Aldrin kasi si Aldrin Gedari. Abir daw, aramon takon si Aldrin na di. Bicol Connection Report. Aldrin, good morning. Pasok. Ako si Aldrin. Ay, si Rocky na pala ni. Ara mo, pagpaparanggawan ako ni paring Mardik Diyo Ito nga ning komersyal. Tama man sa pinindot ko si nag-loss, iba. Ngunyan naman si basa ko sa mo, Aldrin Lee. Ang naggalawas, Rocky. Paranggawan ako rin pa ding Marsal ang siyosbot Pwede. Dahil mo bagay binibidita. Iyo, dahil tama, ma-schedule kita pero Sabado, sabi ni SM, grupo na lang kita. Kaya, yan naman sa residence niya sa San Vicente pa to. Iyo, sa residence kita. Purol ni Padimar Baroga. Naka naman ka na? Nakaduali kami naman ni Karon ng Pilit. Ano, yaon si Mrs. niya, yaon na sa mga aki. Gano'n maabot sa aga. Tapos, duwa nga maabot man. Si Mading Leia, nasa abroad o nasa Manila? Nasa Manila. Ay, okay. Sa garoan lago, ang gagato sa aga, yaro sa hindi. Okay. Ayun, din na
na impormasyon na kami karon lang dyan. Ang presidente kang Multi-Cab Drivers Association di sa Banuan kang nabuha na ang sabi nila na magkakaigwasid namin na pag-telefon sa mabot na Sabado. Kung ang Multi-Cab Drivers Association di sa Banuan kang nabuha, kung masabay sa maiwasan na nationwide transport strike. Ang sabi nila dami karon ng Joey, pag-informara na sila na Condera Bicol na nakisumaro sa gigibo na nationwide transport strike na pinag-ahamanon pa sa dali sa Sabado kung na sila masabay sa maiwasan na nationwide transport strike. Pero sa nagkakira man ng mga driver, operator ka na bato kami karon ng maminda sa Panawagan Balatan, kaan na terminal kan na pabalatan, di sa likuran ka sarong na mall, di sa Panawagan na buwa, nag-ahalat lang sila kung sila masabay. May pa sila naka-isi, sabayo pa man natabi, nag-informar na magkakaigwa ng nationwide transport strike. Pero kung naigwa nga magpa-isi, sigurado nga masabay man tinda sa sarupagan ni Bitabi karon ng Joey. Ini yung hahaliyon dahil yung mga luma ng jeep na nagbabiyahe na gustong ibayan ka na mga bago na modernisasyon. And sa paligid, ini yung paglalangkaw ka na petroleum products na malangkaw, mababa. Pagkababa, malangkaw giraray, and gano'n nalulugi sila sa indang pagkayod o kana sa indang pagmanayo sa Oroalda at garoan na Kuya Digdi ang napigbubuhay nila kami karon ng Joey sa mga operator. Kasi na kaya nakikipag pandiri sa naman, kasi na naman ngayon ako kami na hanggang sa gasolina, maluya man ang pasayro. Kung may nakakataymi ngayon na maraming pasayro, nun nakol mga doon sa amin. Yan ang sabi ka na nagkapira mga driver na nakaulan niya to. Kaso bago, digdi sa Banuan ka nga nabuatabi ka. Ano talaga ang pinakamayor na agrangay ka na mga para multicab? Ang pinakamayor na nagkawan ang tigawagan nilang taripa sa pamasahe. Increase Dahil paghalion sa mga jeep na nagdadalagang paman na sabi nga ni Kayan, nina mga luma na ngayon, dapat karamiyo na. Paano pag ginali ngayon, paano mangyari sa anak buhay ni kanibisa naman nasa kalalan, nasa pag-alalay sa naman, kan nasa buhay ng pagbuhay, ang napag-muro maniyo sa oral daw. Kaya yun yung ang kurao nila na ang iba nga rin dyan, gustong mag-iba, ang iba man, gusto abo na mag-iba. Makayod na lang. Ano tabi? Makayod na lang. Makayod na lang ka, mayo man ngayon mangyayari. Dahil man ngayon sararo, dahil man ngayon sararo ang mga nasa transport, may nagkakayod. Ang di ba man ngayon, sige man ngayon iwa sa tinampo. Dapat kaya gabos kung gabos. Yan, ubos kung ubos, mag-iriba. Yan, ubos kung ubos na mag-iriba. Kundi ang problema kay Kenta, ang LTFRB baga, masunod sa kasuguan ni Presidente Duterte, kaya nga ni next year, July gayud, ma-start ng ma-phase out ang mga lumang jeepney. Riribayan na katong Egypt na haros milyon ang kantidad na dahil man kaya ang paggulugan ka na mga operator. Kaya posibleng kung dahil man kaya, maray man biyahe nita. Kaya pa man biyahe ngayon na dahil man ngayon diferensya. Ang problema lang da kaya kung ang Euro 4 Egypt na magpasada na sa mga tinampo, mayo na da ang pollution, mayo ng itom na usok na ibubuga.
dangan ini kaya kay mga jeep ningo niyan palibasa diesel kayo ang mga makina kaya gasolina kaya maiitom ang ibinubog ang aso kaya nagkakausang pulyot pa ka nasa tong environment and nakakausa ng hilang sa mga nakakasangap kan na maitom na asong ibinubugakan mga jeep na ini. Iyo mananggap sa sarungan niya sa mga nagkainsiya nila. Kung na ko yan ngayon, ano kaya ng mga anpatakaran na kan na gobyerno, dapat kaya kaipuan nga so ito nga yung mga kaibalan nga mga nasa transport, mag-i-operar man, kami nga mag-i-operar man. Kung tayo man nga mag-i-operar, nakapira sa naman nga nag-i-operar, kaya kami nga nag-sisimpatiya, sa iba man dahil man nag-sisimpatiya, paano man palan? Sa iba, sakripisyado, sa iba dahil. Iyan na nga na yan, dapat kaya kuya nga kan na sa buya nga mga official sa transport, nagabot kaya kami. Ako po doon, nena adigoman na kaya dyan iba, na yaw nga kami sa gilid kan tinampo, sinaman, sige naman, sige man sa nantarayay, sige man ang karayot. Eyo, tama man. Kaya iyan na sabi ka lang na Joey, nena salon sa abangantayan, sa baka lamang magkabararo niyan, ang mga nasa transport, sabi nila, Sabado ngaya, sa Domingo, magkakaigwanin pag-urulay o na sinda makakasabay sa nationwide transport strike. Hindi kayang transport strike na ni Rocky, ang inot na maapiktaran ka niyo sa mga riding public. Iyo mananggat na atin nagpunin na may kafe, may trabaho. Lunes na gayo pipilayo ng gayo, tapos biyahe. Iyan ang dati karoon ng Joey ang mangyayari. Kaya dami ka rin na dyan, sa kanyang report, digdi sa Banawan kang Nabwa, si Rocky Bayubo. Salamat na karon ng Rocky Bayubo sa dagdag na report na yan. Lunes, nationwide strike. Ang mga manibibang transport group sa Bicol, so iba, nag-pleads na sinda ma-participate, mga iba, sa strike na tangarig ipamati sa gobyerno ang sinda mga inagrangay asin mga kamautan. Kaya lang po, not na maapiktaran po rin ang riding public. Malidipisilan na makapag-commute dahil po sa posibleng kadikit ng magbiyahe na ay ma-participate. Pero yan po nga nito talagang apektado kani ang transportasyon, apektado ang mga riding public. Good morning! Pag-isabi po kay Joey na pakigreet ang listener digdi sa San Francisco Consulate kan Iriga kay Mrs. Lilia Bardahe and family. Good morning po dyan sa Barangay San Francisco Consulate kan Iriga sa pamilya ni Mrs. Lilia Bardahe. Thank you so much for listening in our radio program po. Mabuhay po kamo dyan and God bless you always. Mrs. Lilia Bardahe, thank you so much po. Siringman, good morning kay Mr. Pedro Narvaez na pirming nakaantabay sa samoyang programa si Manoy na sige ang guwapo. Mga tugang, gusto ko lang pong i-informaran ang publiko na ang sa to yung working congresswoman, the only retired teacher na yaon ngunyan sa Kamara Baha, nakatalaan po na magkataon in privilege speech sa Kamara Baha de Representante sa nakonsen po duman sa Kamara Baha magkakaigwa siya in privilege speech. Ang sa to yung lady congresswoman, ang sa to yung may gusto na congresswoman kan 5th District of Camarines Sur, si Honorable Jocelyn Fortuno. Ang Lunes, September 30 yan, and inikatakot kin sa iyang mga bills na sa iyang pinag-proponer, particularmente, ang matabangan niya po ang mga teachers sa enterong Pilipinas na magkaigwa po nin dagdag na sweldo, salary standardization bill for teachers, teaching and non-teaching personnel.
Si Congresswoman Portono po, bistadong retiradong paratokdo. Siniyo sana ang lehitimong dating maestra na naging miyembro mo niyan kan 18 Congress. Awardee pati ini, national awardee baga ini sa pagiging outstanding teacher sa enterong Pilipinas. Kaya po pinagmaray ni Congresswoman Portono na magtaukan sa iyang privilege speech para sa celebration man. Padagos ka National Teachers Month na nagasikad ka na September 5 sundong October 5 presenting taon inulini sa iyang pinagasunad na resolusyon honoring and commending all Filipino teachers on the occasions of the 2019 National Teachers Month celebration. Sinuruton ang mga kapwa niya congressman na suportaran na sindagos na pong aprobaran ang mga propwestong mga bills o leyes para sa mga partokdo. Mantang October 1 man po iyo ang aldaw na pinagtalaan kan Committee on Bicol Development. Siya po baga chairman pati kan Bicol Development Recovery kan economic development kan Bicol Bicol Recovery and Economic Development. Tapos ang committee niya ining Bicol Development pa and Resilience sa Kongreso, maano man siya, pinagtalaan niya man ang committee hearing na ini sa kainot-inotit pong organizational meeting. So yan ang information from the office of Congresswoman Jocelyn Portono sa paagibang kan sa inda pong PIO chief si Mr. Dona Hugo. Bueno, may report kita ng resibiyo na halit sa pag-ribagikan sa Loas. Good morning, please come in. Good morning, Paling Joyce, and good morning sa Palantabek and sa Trend Program at sa occasion sa may Barangay San Roque kang sa Caniriga na kung saan padagos na pinag-obserbaran ang mga bihikulo na padagos po nakaparking di sa nasambit ng lugar, particularmente dyan sa Palaog mismo kan Butawan na kung saan yaon mismo ang opisina kan Iriga City Water District, Prime Waters, igdi sa syudad kan Iriga. Lalo taranta Paling Joy na ang nasambit ng Iriga City Water District, Prime Waters, nagsunod na mismo sa sarong surat na pinagpadala sa indang opisina kan Barangay Council kan Barangay San Roque kan Iriga na kung pwede dahil ito bagang mga kaparadang bikulo sa nasambit ng lugar na ilaog mismo sa indang compound dyan mismo sa Laucan Iriga City Water District Prime Waters. Yang bagaan naging napakaramanta mismo kay General Manager Romulo Loboy Corporal kan makulay ta kaswapon dyan sa iyang opisina na pinadaran siya kan nasambit ng Barangay Council kan San Roque na manungod po sa pag-implementar kaning memorandum circular kan DLG na clearing of roads sa bilog na parte kan Pilipinas. Kaya ang saro sa mga nag-utob kan order kan DLG yung mismo ang Iriga City Water District and Prime Waters para maging ehemplo sa gabos pong mga tao sa mga residente as in mga negosyante iglesia kan Iriga na sinda po nag-utob kan nasambit ng order na mapaiwas as in mapalinig ang sinapo na pinag-agihan kan tao hindi po sa may Barangay San Roque sa Iriga, particularmente dyan sa may tangod ng Iriga City Water District. Yan ang nakotang informasyon kay General Manager Loboy Corporal na kaswapon nga medyo bising-bising ang nasambit ng General Manager ninuli baga sa pinag-atendiran niya ng sarong okasyon dyan sa sarong restaurant Iglesia kan Iriga na kaibanan po ang mga konsel kan Iriga para pakulayan mismo ang katagod sa mga water treatment plant na ibubugtakan nasambit ng Prime Waters Iglesia kan Iriga para lalo po maging safe as in ligtas pa as in maray na pag-inumon ang tubig kan Syudad kan Iriga ali mismo dyan sa may Butawan kan Syudad kan Iriga. Kaya maray po na balita na medyo leading by example ang General Manager kan Water District na si Romulo Loboy Corporal para po maliligman ang sa iyang lugar sa mga obstruction kan mga bikulo na yaon mismo nakaparada sa may
ibong na tinampo kan Barangay San Roque, Iglesia, Ciudad Cantiriga. Si GM Yang mga Loboy, kaling Joel, sa Oo. mga na kung ang informasyon at sa obserbasyon, hindi po sa may Barangay San Roque, Ciudad Cantiriga, ay mismo Iglesia sa location, kumusta kuman pala ang mga members kan Boy Scout of the Philippines Irrigation Council, lalong-lalo po ang registration officer na taga-barangay na Trinidad sa Ciudad Cantiriga, si Ma'am Annie Molina. From my location, para sa programang Bicol Connection, Alden Lee, RPN, Radio Ronda. thank you so much sa karon ng Aldrin Lee. Bicol Connection Report. Maray na aga po dyan sa Iriga City Water District, Prime Water, sa pangingenot ni GM Loboy Corporal, palibas sa former City Councilor Aram Anley. Kaya po sindahan ni BM Engineer Erwin Paris nagsunod sa memorandum circular na pinaluwaskan DILG to ano po itong road clearing or reclaim of public roads. Kaya mahiwas po, inuumaw ang mga local government units, mga local officials, mga barangay officials, nagsunod ka na sinapit ng kasuguan, kaya naging mahiwas na talaga ang mga tinamputan mo yan. National man yan, barangay. Although masimpil, makulog, sa mga nagka-arapiktaran po, lalo na po naman sa mga saradit na mga namamanuan, sa mga negosyante, sa mga may sariling bihikulo, sa mga nagsurusoy up na mga establishmento na na-encroach ang mga tinampo, na pinaggaraba na yan, pinaharali na yan, kaya maiwas po. So, kadako lang naapiktaran man, dako lang nagmumundo, pero mas dakol dako ang nag-uugma sa kasuguan na ini kan DILG. Kanya lang po, sana maintindihan man kan mga nagmumundo na naapiktaran ang implementasyon po kan mga barangay officials sa indong mga barangay na nagusunod sa naman sinda sa kabutan kan sinambit ng gobyerno. Lalo na itong mga parting mga sementeryo na kinurutkot pa, so mga bangkay, although dahil pag matured, dahil pa nagiging restos, so, kaya namarong, so mga lugar. Mayong kita may ginibo, kundi madamage ang properties na ini. Once po kaya na ilubong ka na, agadan ka na, nasa sementeryo ka na, madamage talaga ang properties. Kaya lang naka-encroach gayod sa tinampo na kung saan may implementasyon pati o baga ang DPWH ng widening, road widening. Apira kung road widening at the same time road clearing, reclaim of public road. So yan ang mga implementasyon. Kaya pasensya na po duman sa mga talagang tinaramaan kansiring na kasuguan. At na ano po kamo, nakulgan. So sana maintindihan na nagsusunod sa naman ining mga opisyal kan barangay asin kan sa tuya pong mga lugar, mga banwaan man o siyudad. Bueno mga tugang, good morning kay Engineer Hermil Totoy Portono. Good morning Manoy Totoy, and thank you so much for watching. And yaon singtang niyan sa Kongreso sa office ni Congresswoman Jocelyn Portono. Regards kay former Congressman Sal Portono na pirming katuwang sinda ni Congresswoman Portono niyan sa pag-asikaso kan mga pagpasa ni mga lihis, mga privilege speech sa Monday, asin pag-asikaso kan mga pang-equality kan sa mga constituente sa 5th District of Camarines. So sindaan pirming katabang, nagtatarabang-tabang sa pag-asikaso sa mga namamanuan. Good morning, Kimaring Alma Landagan na Persado, nag-aantapay man. Sa Anagum, si Mrs. Alma Landagan Persado Hugo, agum ni Idol Paring Duna Hugo. Pero mga tugang, inabot na kami ni Rosa Pamaharam sa lado technical at ako yung partner, si Engineer Tony Aguilar sa mga Chief Technician. Yan manigdi si Aldrin Orlando.
sa mo yung PIO, duman sa transmitter site, yan naman si Engineer Charlie Pinaobra, so bago si Engineer Marco Pinat, and sa mo yung PSG duman, ang sige ang maskulado si Jimmy Guerson. Sa ngarang kan bilog na persa kan RPN DCKI, mga karonda nagpaabot yung mga report, Philip Barasina, Rocky Bayubo, Aldrin Lee, sa mga newsmaker ta, GM Wilmore Minyolas, and GM Loboy Corporal. So kami po nagawalat ni Marinaga, Diyos mabalos kasi ano pagandabay, mapasatoy ang biyaya kan manla Diyos sa ngunyan sagot pa man. Thank you so much sa mga nagantabay. Thank you so much sa mga Facebook Live viewers. Salamat. Bicol